Nogo nogo kailainai. Bharat hani bana. Nogo nogo kailainai. Bharat hani bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Yago yago twilainai. Bharat hani bana. Yago yago twilainai. Bharat hani bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Kwchak kuphur kwkhwrangni bana. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Tinini sal, khatungmani sal, Bharat ha kotor yokmani sal. Twi hai kochokha, ha kotor bwsani thwi, Bharat ha phiyokjakha, langmano mochowi, langmano mochowi. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Kwthwini kwthangni bagwi kobonjak, Bharat hani bana, Bharat hani bana. Rwngkhorni sengkrakni bagwi kobonjak, Bharat hani bana, Bharat hani bana. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Netaji, Gandhiji bagwi kobonjak, Bharat hani bana, Bharat hani bana. Chobani yokmani bagwi kobonjak, Bharat hani bana, Bharat hani bana. Deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji bo Har Ghar Tiranga pura deshbasi no ekta kormosuchi rikha. Aboni bisingtwi jara sadhinota sangrami, borokno sonman phunuknani, ar deshni chini proti chini borokni jeta shraddha hamjakmung abo barina bagwi bo ekta kormosuchi rikha Har Ghar Tiranga, karon borok teibo socheton wngnai, deshno saimannai, o flag ni je gurutto abo chwng saimannai. To aboni bagwi o kormosuchi no sopol khaina bagwi chini state ni, hasteni mukhyamantri bo oro tini Dumbur jolasoyo phaikha lake o. Oro duita uddesho chini, ek Har Ghar Tiranga no chwng bwswkang agok twlangnani, sathe sathe o Dumbur ni je naithok omo tourism omono bo promote wngsinai sathe sathe. To obo kaham chinta dhara je chwng chini aspas chini jeta tongmani Bharat borsoni bisingo eto naithok. Tini oro cultural program wngkha, bibhinno somprodaini borok mwsakha. To aboni bisingtwi chwng Har Ghar Tiranga no chwng teibo bibhinno tamo himani cultural program ni bisingtwi ba omo hai ekটু extraordinary bhabe omo twiyo jeta naithokno tisai rwmani omo belai kaham kormosuchi. To ang Mukhyamantri no hambai janago, tarpore Narendra Modi no bo desh no ekta kaham chwngno kormosuchi. Tripura o je omo hai je room bisingo je omtwi khai flag yo khai khaimani omo phatar rogo bo hai age rogo do wngkha nukha sir nwng nini. Phatar rogo to omo hai ba ang nukya kho, kintu omo chini puila ba Dumbura omo hai je national flag no room o khachiwi abo aro borok o hinkhe mane mass participation. Borok jebabe gathering wngkha joto nijini bwkha bai no muchungjagwi borok phaikha aro participate khaikha. Abo belai kha tongthokmani kok je desh ni proti, somaj ni proti chini je daitto kortobbo orono chwng sijago je joto tabuk socheton. Chini bisingo teibo ekota tona nangnai, hamkraini bagwi chwng samung tangnai. Sir, aro tini noka je rally khaimani bwswk, bwswk noka rally khaijak khna? Oro tei singho sama to 70ta total room ni bebosta borok sao. Hoitoba teibo kebo nijeni twi phaikha hinkhe abo bisi phano wng mano. Sir, agami dino ba phainai bosoro bomo hai khlaijaknai teisa special da khaijaknai? Ang bo bai kok saka kisa protyek bosor ekta kuno ekta din, 1, 2, 3 din ni ekta oro festival wngthok, tourist rok phainani teibo abo wngnai, subida wngnai, hinkhe omono twi teibo prochar wngnai, hinkhe sara biswni borok saimaya kho omono. Ang Kashmir ni Dal Lake, Manipur ni Loktak Lake, joto Bharat borsoni motamuti bumung je tongnai abo naikha. Kintu chini omo o twi jebabe mane poriskar, onno jaga twi polluted wng paikha, duson wng paikha. Kintu chini Dumburni twi kunudin mane dusito wngya kho, polluted ya ta. Tamoni hinkhe twi protek bosorno yakar tongo, haino hai twi kwtal phaio. Phole fresh wng tongo o twi. Natural view oroni eto naithok. Ar oro bibhinno somprodayni chini borokni je culture, abo teibo o elakano naithok khai rikha. To kajei ang kha khaio Bharat borsho omo hai khub kom no tongo. Hambai.